kua kua nin ganu. Kunkun sumbe suka ye denda denda, n da wana su de wa. La'allahum yarji'un. Kan kan san sui san tuba kɔsu bɔsira. Ye ba mi bansu da ye ni tera ma ba gerua domi Alkur'ani o busu ye kpa. Sara mera de baba ne information wa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ban bɛ deri mɔ ni, ban sun deri mɔ, ka sun a bayere kpuro ba ko ka sun tabu mɔ a. Ban ka sun ko mɔ, ka sun a bayere ban sun a wa. To gisɔn. A ba san kura bu mɛ ni. Ba mi na giro yɛrɛ ye kura kan. Kura n kura mo tɛ kanu suruti a dɔ asibiti o. Plan o, sibu bɛ ba ye mo ba ye. Bɛ bɛ sɔmra. Anga bura ya ko maru tuge ga la la ko ba ma maru wote da bi se ba m bɛ su mo go bia. Jama, n sun sa, wallahi al-azim. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saku sino siara sino boko wi sungi sɔn sana mɛnɛ turisiya. Litinɛ suru nɔba nɛ ye sɔn 29 ko. Hijira 444. Kpemeri sanu kara misa tora geriyo da o komaro. Gusno asunka farakwa. Amin ya Allah. Misa ma kwa dede kpemeri asunma. Amin ya Allah. Semba abe nanaba afa be mo abu pasibu. Musulmi tondura ka tonkuro be ba dona. He Allah. Tombe ba ma so be ino nene ka ba sumara. Gusno bankwa wito ki bu gusno be ni ma so siyo. Amin ya Allah. Banka butare ga nene ye yan kora kora ba ko wura ma butuba ko ma ma koro. Gusno wondu tawi yeru kiri gusno bu gafara kwa. Santi saka sakoda omi gusno de suka kalma la ilaha illallah suka yi gurugu. Amin ya Allah. Suna suna asiri wikiri duniya ka lahira. Amin ya Allah. Musulmi be ba kun kwano kuro gusno ba lafiya ke. Amin. Be ma gusno kwa mi sora ba ko duniya deri gusno de buka imani ge ya gurugu. Amin ya Allah. Kasan be ba ma so mo kuro tondura ka tonkuro ka arziki gusno baro ka gusno baro ge ya de ko sina. Amin ya Allah. Gusno suna asiri wikiri duniya ka lahira. Fitina ya ko si mi ni kuro gusno ya rabi sanu kala ma ka su yi tundu. Amin. Yen dingiya no rugiya wa rugiya pe gusno ka su yi tundu. Amin. Yen kun wa kuro ye sambera sa ko yo ye wa se yan ka sun turu ku ko yan ko wara gusno ka su yi tunda. Amin. Ye sambera sa yan wa se yan wa yan ka sun turu ku an ko ko ra gusno ka su yi na wa. Amin. Gusno suna asiri wikiri. Amin, amin. To, sa aya yara kwa mi sa kwa don be ba wo mana paste kartore. To, tegeni akwa ma aya geru mba kwe bere geru akwa ste wali mi sa ko da malam yaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. طيب. Imera aya ni, wì ba gbia ba ka gari mɔ wiya ar-rasul. Wiya ba gbia ba ka gari mi kua, amma bɛsɛ kurɔ ba ka ya. Wì mi ya sãawa nuru, kpa yen kãa siiya dɛrima bɛsɛ kuro sɔɔ. Demi sagerua, Islamarun tore imani kpĩ ka be ba yi kua. Ben kãa siiya ya dɛrima ya na be ba imani mɔ ka Islamarun bi sɔɔ. Tora gbĩ kirun be ba gbia ba tu kua. Ben kãa siiya ya dɛre ya turuma mɔ here ka mɛni nɛnɛ ka. Yeni mani ya sãawa ye gusnɔ kua rasulu sɔmɔ. Kpa wu ma bɛsɛnti tusia mi. ما أصابك من حسنة فمن الله. Wone tɔnu bi ge ya yi ya wa ya nun de ma kpuro. Yen ka sɔndi ka yen waro ya nun de ma wa. Wone ko yeru ka wone dangiru ya dera ka yi wa. Mandia, gusnɔ mindia. Imera, gia ye ba ge ŋu ya ka kora ŋu sɔ gia. Ya kon swa kpini mɔ ita, ye nurun ti sira ya sa gusnɔ swibu. Kpa ya wa gɔrɔ mɛ, kpa ya wa gube nɔ mɛ, kpa ya wa geriyo. Mɔ ye, وما أصابك من سيئة فمن نفسك. To ye ma na ya nun de ma kɔsum, n gusnɔ nu ye kpari. Wune ti ti wa ŋu ya n kasu. An ka sina weri ya mana kwa ye ne ya ka nun de ma ka de ma ŋuna. N gusnɔ mindi. Gusnɔ sun ye kura yiya. Wune ye waru ya ka nun de ma. Yara ne wa wi gusnɔ sharia yo yi nyo si bundi. Ya ka musiba na mo. Tɔnu bi sɔ kuro. Gusnɔ sun sure sɔ ya sa dede. Ma gusnɔ yi gero kpa. Ya wi tɔ, yina nun sɔɔ mi ni n we tɔna na ya a ye nɛnɛ. وأرسلناك للناس رسولا. Sanu gɔrima tɔndu sɔɔ, an sa ben gɔri tusiyo, mi yeni kuro demi sanu sɔɔ mi ya ka ma ba wure sɔɔ. وكفى بالله شهيدا. Wune gɔri tusiyaru ma gusnɔ nun turiya seda ko mi ya gerwa, yen wɔ lɔ sia isabi ya kuna. Kpebere sungi loke. Na. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Idan, ya ba sun sɔmɔ, mi wune wi ka gusnɔ swi kpuro, demi wi ya wi ki geri yo da, ka da o ka komaro, ya n ko kora ka wi kpererun lasagu. Se ka mɔ, ka demi wi ka wi n gɔro gɔrima Muhammad. Wi n geri yo, yen geri gia, yen komaru gia, yen da gia. Wuni wi ya ra ma gɔro wi swi mɛ, فقد أطاع الله. A be gusnɔ swi wɔm, kankan a gusnɔ swi wɔm. ومن تولى, amma tɔn be gɔra tusiya tusiya wi biru tiyo, wi mi wi kun ye ye wi ye damusa. وما أرسلناك عليهم حفيظا. Ben ye ya ti ma si a ŋweri mɔ. A wi deri o mi wi ŋwero mɔ be ba nusi. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Sa ye wu ye germɔ ye gusnɔ ye wu kiu a o ye wu kiu kua. Yen gia gia wi yormɔ wa wi yen kɔsa gia yormɔ ye wa. Wi ti ŋwesi tororo. Yen kpama ye kuru mɔ ya ye mɔ ya mɔ ya wa mi nkɔsi ya ni. Pa ye kure ye. A se tɔnɔ a ye tuba, Aljanna dubu kun ka busi kɔrɔ, se demi sunɔ wi aljanna ye su ye dun su kpini yo gerua. Kpebere sun ko wi dubu ki. A mɛra aya gbi ka ye sara wami. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Musiba dabiru ye ye ko sunde ma kuro yara sa wa be sa ta ka ti kasu. Amma yen dabiru ku son sun so ki kuyo. To afa, a Suratu Rum, ya aya 91, aya wikiyo, here yim, da mi di wi Malam Jibril kun gira tun ma kpa, wọn sɔn buru kan gira wọn giru dɔ, here u ka tun ma, u ku tun ma kpa kpan sɔn. Suratu Rum, aya 91. I wi sɔmiyo bɛ musa'iduna be. I kpan Suratul Bakara wikiyo, aya 119, that is 119. Ita se, i kpan wikiyo Suratul Ahzab, ya aya 45 nka da 48. Ike mɔ, u n ye mɔ kpa i wi, tire, u n ye ni kpa kpa i wi ti mɔ, i nu ti mɔ. ماذا قال ربنا في تلك الآيات؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Naam. Jamaa muslimi ba, ike mɔ jamaa kuro, i gari ni swa goriyo. Kpeberi snoboko, wa rukara tunuma dede rugaru. Sa rukara, wa rukara tunuma dede rugaru. Ye gari ye, sankiru, sankuru, kosun kobu, gbena, tannorubu, zina kobu, gona, tete tobu, taburun tobu, yentie kpuro, ya tera ma ya kpa. Rasulu kunye, ya gutno malaika Jibrilu gorma, we ya Jibril, wa Jibrilu ado ara Muhammadu soye, ظهر الفساد في البر والبحر. Sankuru, sankuru, sankura tera ta kpa, yan kpa saɔ. Yen tera ba ka ni germo. Yan mi a Rasulu wa ben mi dana nu wa da bakanu. Ka kpan dano ni so sankunu tera. Bera ba te sankuni kana بما كسبت أيدي الناس. E tombun no wususu kasu. Sankuten kana nu te sun kpare ma minite. Baka mombaro. Coronavirus. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tɔnu biwa ye kuwa. Tɔnu biwa ye kuwa. Yahudu biyani. Ba mɛra muslimi ba ta biya mɔ a Rasulu ye تزوجوا، تزوجوا، تزوجوا ودودوا ودودوا، فإني مكاثر بكم على سائر الأنبياء. Yawa ben tiro so i ba i gara wa to sa kuma wa ga de umma be gusno, gusno so ma i be kurabu so, i kurabu so be ki, ba i bibu ma i tabiya sia, ne Annabi Muhammad, ko n ka be ŋa le umma be, sia ye ko ko, ba n ka wiru dora, i ba i gara wa to sa kuma abu kawa. Ba dɔn. Me ba mɔni, إذا نزل البلاء تعم الصالح والطالح. Bala yan tuma yan kpa, ka ge o ka koso kuro yara babiwa. De mero, saka so mi to un tuma mi wi wi nora. Ama be he kuro nkonsa. Ama yan wombi الذي عملوا. Domin koma nisa kuwa kuwa nin danu. Kun kun sume suka ye denda denda. Ndan wana su dewa. لعلهم يرجعون. Kan kan san shi san tuba ko su gosira. Ye ba mi ban su da ye ni tera ma ba gerwa domin Alkur'ani o gusno ye kpa. Sara mera de baba le information wa. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Ban bɛ deri mɔ ni, ban sun deri mɔ, ka sun bayere kpuro ba ko ka sun tabu mɔ. Ban ka sun ko mɔ, ka swa baarɛ ban swawa. To gisoni. A ba sa kurɔ bu mɛ yo. Ba mi nɛ girɔ yɛrɛ ye kurɔ kan. Kurɔ n kura mo tɛ ka nɔ suruti a dɔ asibiti o. Plan o. Sibu bɛ ba ye mo ba ye. Bɛ bɛ sɔmra. Anga bura ya ko maru tu be ga la la ko ba ma maru mo tɛ da bi se ba m bɛ su mo bo bia. Jama, n sun sa, wallahi alazim. To yen sɔ̃, musiba yen dabiru, be za haka ti kasu. Wune wi a germɔ te wa tɔn koso. Wi nɔ mo tuba, to wi sɔ kan sano. Kusno sun yara mindi. Sammera Suratul Baqara, aya 694. Ba kwan kusno gerwa. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. طيب، جميل. Aya ye sa gbia ka gara ye sa toro mi yen karama mi o. Yen karama mi. Good no ye, ya Muhammadu, إنا أرسلناك بالحق. Nene na nun gɔri ma, na nun gɔro gɔri ma, u nun gɔra tusia ma, nun tusia ge wɔlɔ. Mba, gɔra ye na kɔni gɔna ye sa, ye na kibu ko, yen geri gia, yen da gia, a tɔmbu sɔ̃. Ye na kun ki, geri gia, da gia, kɔmaru gia, a bu sɔ̃. Ben be ba ko ye na ki, bashiran, kpabu nuku dobu labari sɔ̃. Mi ba bagi a mɔ gusno mi. Ben be ba ko ye na kun ki, wa naziran, a bu kai kai ko yara wa. Ye ba ko wa. To, nani yini sɔmɔ. Nda na nkwasia. Ben da biran dodumo. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. A kun biki a mɔ, ben bɛ ba ko jahimi, a ma hau ko isu so na buku ka jahimi du. Duniya da bɛ an register kwa. Gusno sun yara mindi. Sawura Suratul Ahzab. Aya 99 nka da aya 96 ayewa. To, ba gusno kpangerwa. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. نعم. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نعم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. إذن. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. No, ba sɔ̃ suru unda ka su, unda ka ti ne, ina yen deran ka fɛ wa mu mi yenu. نعم. يا أيها النبي، baya gugbe wura annabi. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Iwa ko? Na nun gɔri ma wa, a gɔri tusiaru ko. Gɔri tusiaru, ten kɔmaru gia, da gia, geri gia, nuki dobu gia ya bashira, a tɔmbu tusio. ونذيرا, pa tɔmbu kai kai ko gɔri tusiaru gia, kɔmaru gia, da gia, geri gia, yen kun wa, pa bu kai kai ko. وداعيا إلى الله بإذنه. Kpa tɔn wusoku gutnɔ mbera gia, ba wura ma ben ban ba kuro, ben ye ba ko ko, ye ba ko gere, yen ye ba sa ya ko sa benda. Gutnɔ mbera gia ka demi gutnɔ ba ko. Ŋuna soku teni me, سراجا منيرا. Na nun fitila we gega ko wa te nyandera siya ka fɛ wa si. Bù ka sara, bù ka wãa te sĩi de min wene. Yɛmbiru, wa bashiril mu'minin, angɔra ye ni tusia, bɛ ba ye wura basi, ba ka soburu kua, a bù nukudobun labari kɛ̃ bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Mi be ba ku baawa baa baka ye ya kpã kɛ̃ bakaru, gusnɔ mi gusnɔ de sa wã be sɔɔ. Ya Muhammad, wala tuti'il kafirin. Ino ye gusnɔ Annabi sɔ̃a. Mamba ba bɛ santi sɔ̃mɔ. Wala tuti'il kafirin. I kura keferi bɛ sui, bɛn geri, bɛn da, bɛn kɔmaru ye yinkua, bɛn nuki ko dara. Wal munafiqin. I ku munafiki bɛ sui bɛ ba, bɛn keferu bɛrɛ kpabu bɛ, kpabu ti bɛn Islamaru yɛnu sebu ma bɛ, bɛn musulmi bɛ ala hali bɛn gɔrɔ keferu la. Wada adahum. Yenso yin ka bù sĩi mɔ ma ye ba ko bɛ ko. Yen ye ke te ba ko ra bɛ ko. Wĩ bi ba ko bɛ ko. I bù dere mu ka ben ye. Wa tawakkal ala Allah. A wura alamari kpuro. Si ye we si ye gusnɔ mi. Wa kafa billahi wakila. Gusnɔ sun turi a gbari tiyani. To jama ba sun ti ye wura ke a gbari riwa. Amma ye wana na gbari ande nu gbari sɔ̃ te ro ko nu ya ma de na de wõ sira. Wã to na ro. Ko. Amma sa ko ka be sa kanara. Bebe su so ki kuwa. Sura mawdu'ul kalam. Suratul Nur ya aya 91 se. Waya ku Suratul Nisa. Iye wa. Aya 91. Aya 91. Wa yaquluna ta'atun. Aiwa. Malam Jibril giso wa. To, izan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله. نعم. وكفى بالله وكيلا. Izan, munafikin bararam. Munafiki be. Bantunuma an ka bù gusnɔ garimo. Wallahi, a num mɛra ka gusnɔ yo sɛrɛ wi num burantura. Here bammo, ta'atun. Ge ma ya ge omi sai wura. Fa iza barazu min indik. Amma ban gera wa min dime. Bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. Bɛn gabu wuru garu bara wuru giyo. Yambu sɔ̃ ya ba koda ban kpaki anamo. Kpabu ya ye sa dede. To gusnɔ, wallahu yaktub ma yubayyitun. Mi ba sina ba mitini mo baka ye wã lɔ gari kua mi me. Ba ye yoru mo. Ye sɔ̃ ben bweseru a mbutu ba banda wunan fa a'rid anhum. A ti ga o ben mindi. Wa tawakkal ala Allah. A gusnɔ gbari yo, u ko man kpin tuma ko kun bɔ un no bu no bu kem. We sara na. Mo ye u kĩ ku. Wa kafa billahi wakila. Gusnɔ nun turi ya wi ka gbariri kpuro. Imeriyo. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam u gero wi. Inna Allaha ta'ala lamma khalaqa al-khalq kataba biyadihi ala nafsihi, inna rahmati taghlibu ghadabi. Gusnɔ sɔmɔ hadith al-kudusi wa. U ye sa ye gusnɔ u tɔnu bibu taka kua u kpa. Ye u taka baire kua taka kua u kpa. Ka be, gusnɔ ka be win tii tii ka win nɔbu ye u be yoruwa. U tii yoruwa win tii sɔ sɔbu teni tii ya win. Inna rahmati taglib ghadabi. Wi wɔ̃ wɔ̃ndu bɛn wãa si, bɛn wãa rusɔ, bɛsɛn wãa rusɔ, wi gusnɔ wɔ̃ wɔ̃ndu. Ta be wi mɔru wi kiri. Iwa, jama. Na yɛ̃ o, go si go ko kpĩ. Na yɛ̃ wì ko kpĩ wì nɔ ba sɔɔ la wɛ da. Asuba nde ka tuma dero mɛ u gu sɔ̃ torari. Ya sɔɔ mun ko? Nge ma gia. A ku torari ka geri yo, ka torari ka gɔ̃ruɔ buskuno. A ku torari ka gɔ̃ruɔ, ka torari ka komarɔ. A yɛ̃ a n tɔn torari kɔkɔrɔ ma mita sima tu tarago. وإن من شيء إلا يسبح له ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Na'am. Daarawan, tayo ka ten kakiri, kpa kpa sua ka, ka kpa sua. Garu mi a dɔɔ duke. Taka wa mi ibada tamo, kpa go. Kpa tu bera. Ama ko kwa fa. Kɔkɔ nu wa mi, nu wa date so sa e do so kpa do ni kuro nu do ma. ولولا رحمة الله سبقت غضبه ماذا تفعل؟ Good no won won du ya kura wi moru wi kiri no, basa koko. Yeso jama, i ge mo, i de so ana ko zuba han gon su tera sia. Bɛ sɛn komaru so, bɛ sɛn dao, bɛ sɛn wa sinao. Dunia ya nkpani sa dono wa mi. Bɛ ba ra gbia ma ba wa. Ba dona ni afa. Kusno de suka gi a wurgo. Na. Afa Yahaya. Anda suda, sud bɛ kewda. Amma yenu aya ni dare. Gudna وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. Wi kun wɔlu ka ten ta ka kuwe ka yen wa wɔlu ka ten so kuro. Yen baire ka yen mi mam. Yeso ye ta ka kuwa. Yen baire ka yen mi. Yeso ka ye ta ka kuwa. وإن الساعة لآتية. Yɔrɔ ga we. Yɔrɔ ga we. Ida, gura na ma sɔn, ma hange sɔn, fɛ biye. Yɔrɔ ga we. Yɔrɔ ga ga tunuma. لآتية. Saka sariru. Tunu bi ko tubu ye ba germo kura ra wure ko wura. فاصفح صفحا جميلا. Soki ko, soki minwa. Bengari deriyo. Usman sun soki ko. Na'am. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Na'am. Ya bɛ ke jama bɛ tɔn bukuro. Sakura bɛ buskuwaru. Sakura bɛ lasabu kowa. Gudno tire teni mɛ Alkur'an yen ba tɔn ma gari tia. Gari tia ye ka gari a ka tubu mɛ ka ka wunɛ waru sinsira geri yɔ da o komaro yen yen wa kpa tubu yen kun wa kpa tubu a deri. San bɛ na san mɔsu Kur'ane mɛri. Za yen torendi. Za Kur'ani torendi. Alif ya ka torwani, ma ka sin dakura. Sambe mera Kur'ani. Gudno e kwara no, gusma ma ka suye na suka warudi. ولو كان من عند غير الله. Yanda sa in gudno mindi ya na go yin sina u ya yorwanda. لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Kara no kebi na wa nene ka. Ba anda, Qur'ani wa mini a yeso ba anda, ama batro be wuge, London wa me, awa England wa, awa American temo, oma ya swa kada ilesa mini ni akadami, an wiki akabra e ka ika de ma miem. An swa kada Saudi a miemi, an dona Garbiya o, Ghana mbera gia kuro, Qur'ani ye alif ya suzi mo, Baawo ya ǹ sosi mɔ, ya ǹ kaara mɔ. Seede yoro u ǹ tora. To yam be sun turie su lasabu ko Kur'ani gari. Yakun da sameni lawajadu ikhtilafan kathir. Sa ko ra de ma yɔn ko na u ya ko ha ko na ye yora ko sa ne ne ka. Bible yo ha mo dunia o. Yahudu bɛ gia wã mi, yen dabira wã. Nasara bɛ gia wã mi, yen dabira wã. Tia tire ba ka Musa gɔrma, tia ba ka Isa gɔrma, ma yo ya kansi ko dabiru. Alkur'ani ya kansi mɔ. Aha, to. Ga kpan we. Aha. Aha, to, ben tire sɔ̃ mi. Ai, yen na, i yina ra gemo ya mi fa. Yen de ya ba sun tu wa me ba za kurɔ bɔ mi. Wɔn kurɔ n lokoto n kura mɔ, la asibiti ide n da mɔ, n ba bero. Ide n da mɔ, n abiri mɔ, abiri de ya, ya maru tu ni sanku mɔ. Here bara ki gbe lɔdu ke wura kurɔ kun de mi. Ye ba ko nun kua ye ba wa. Ba u bara n ka bi sisi. Be ba kun dama, be ba ra ŋwa gia ba n ka ben bi bude ba mara. Ama te tɔn kurɔ bu ba mie asibiti yɔ, tɔn ba maru mɔ dabiru te geni. Ɔ kuru sɔɔ ka de ma nɔ ba ti ya ko ba bɛ suka wa. Kan sa ko ba ka wunde yɛri ma. Allah kiyaye. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: On the authority of Abdullah ibn Mas'ud, may Allah be pleased with him, who said, حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الصادق المصدوق.